Kumphetesho kwemini yecawa iphepha leshumi elinanye uHezekile uthi ekuseni nje okhohlakeleyo uyakuguquka ekukhohlakeleni kwakhe akwenzileyo enze okufanelekileyo nokulungileyo yena uyakulondoloza umphefumlo wakhe ebomini. Athi uDavide xa ethethe ekuseni nje, ngokuba izigqitho zam ndisazi nesono sam sebusweni bam futhi. Aphinde uDavide athi fihla ubuso bakho ezonweni zam, ucime zonke izikhohlakalo zam. Athi uDavide amadini kaThixo ophukileyo Nentliziyo eyaphukileyo neqophokileyo ayikuyumthela uThixo. Umvumi wenxa ethethe sithi zikrazuleni iintliziyo zenu, kungabi ngeengubo zenu, niguqukele kuYehova uThixo wenu, ngokuba enofefe nenceba yena, equmba kade, enobubele obukhulu, enosizi ngokubi. Umve xa ethetha uDaniyeli esithi kuyo iNkosi uThixo wethu kukho izibele nezixolelo Ngokuba sifikile ngakulo saliphulaphula ilizwi likaYehova loThixo wethu, ngokuba sihamba ngemithetho yakhe ayibekileyo phambi kwethu. Umve xa ethetha uJeremiya esithi, ndohlwaye Yehova, kodwa ngokufanelekileyo ingabi ngengqumbo yakho, hleze undenze into encinane. Umve uMateyu xa ethetha esithi, guqukani, ngokokuba bukumkani bamazulu sekufuphi. Athi uLuka xa ethetha, ndiyakusuka ndiye kubawo ndithi kuye, Bawo, ndonile ngakulo izulu nasebusweni bakho, andifanelwe ukubizwa ngokuba ndingunyana wakho. Athi uDavide xa ethetha, uze ungangeni ekugwebeni kwesicaka sakho, ngokokuba kungelungele ebusweni bakho namnye ohleliyo. Umve xa ethetha uJohane sithi ixesha ikwenza isishoyo ukuthi asinabo imboni siyazikhohlisa. Ithi yona inyaniso ingabikho kuthi. Xesha ikwenza isivumayo isono sethu unyanisekile yena. Ulungile kanjalo ukuze asixolele isono sethu, asihlambulule kuko konke okungelungileyo. Athi uThixo ekuseni nje rhamente lapha eAndrew athi ba bathandwa isibhalo esingcwele siyasiyala kwindawo ngendawo ukuba masivume sixele izono zethu ezininji nokukhohlakala kwethu ngokokuba singananisa sizifihle ebusweni boThixo namandla onke uba wethu wasezulwini. Ngako oko singenako ukuzixela ngentliziyo elulamileyo nethobekileyo nelilayo nevayo, ukuze sizuze ukuxolelwa kwaso ngabo ububele bakhe netarhu lakhe lingenambaliso. Ngako oko ndiyanithandaza ndiniyala nonke nina nikhoyo apha ukuba nindipheleke ngeentliziyo ezingcwengileyo nelizwi elilulamileyo siye esihlalweni sofefe lasezulwini sithe emveni kwam.